Si l'entendement s'inverse en faveur d'une catégorie, hors des lignes tracées par le discernement, la neutralité, la liberté, les droits de l'homme, tout simplement, avec le crétinisme d'une faculté particulière, de répandre une méconnaissance propre à la raison, elle n'en demeure pas moins avide d'unité absolue. Certains illuminés non éclairés s'emparent, comme des flibustiers, les armes à la main, avec tous les outils d'anti-intellection, au nom d'un dieu fantôme, et paraît-il pour sauver le monde entier, ou plutôt non, les âmes sous les larmes. La seule ardeur réelle de la déraison, dont l'immoralité, en vue d'une morale sélective propre au dictat religieux, lorsqu'elle prête se préoccuper d'incontestables vérités, par une sorte de connaissance souterraine plus ou moins inventée, où la raison tombe dans l'illusion. À mon dernier cortège, pour un dernier shampoing grisant de cimetière, effleurant le cheveu de mousse et de jasmin, j'aurai les ongles courts et des mains étrangères, cet air de monsieur propre, habillé chez Cardin. J'aurai la nuit fardée à l'heure du rimel, celui qui vous rend belle, une gueule d'assassin, la barbe présentable éclairée de chandelle, un masque jamais vu exhaler le sapin. À mon dernier cortège, j'aurai des filles tranquilles à l'allure femelle, quelques larmes peut-être, et des rires idiots, des chapeaux de madame, et des belles en dentelle, la tristesse ambulante à la griffe corbeau. Aux talons aiguisés perforant le silence, ces bâillons indiscrets murmurant mon égo, pour des fleurs inventées couronnées de l'absence, des regrets embaumés dans un cœur en lambeaux. À mon dernier cortège, j'aurai ces momenteurs, des âmes se rangent, l'antre d'une nuit béante à son pas de velours, où tapine un Jésus, où l'oracle se venge, au vitrail éclairé de nos banques d'amour. J'en aurais fait le tour d'horizons synthétiques, où les orgues ont bon dos, à mon mal entendant, l'épitaphe affûtée et l'éloge lyrique, où des anges en grève, ont l'odeur de l'encens. À mon dernier cortège, j'irai battre le fer dans cette nuit sans mots, au lit d'un mauvais rêve, où grince mille corps, où les roses sont noires, où le ciel est immonde, où les flaques d'étoiles ont une âme de mort. Charlie,
Souvenez-vous? Il vous dirait que c'était nous, seulement lui et moi, et d'autres, et même vous, sans vraiment tout connaître, sans vraiment tout comprendre, et pour certains, qui le lisiez pourtant, un peu dans ses désordres, ses chambardés de traits, sous ses bulles de mots, vous le lisiez alors, comme un dessin d'enfant, dans ses déluges de sens, dans ses rajouts, ses accolades et ses ratures, enfin débarrassés de nos bouches encombrées, au monde du dedans. Comme ces portes que l'on ferme, pour oublier chacune des ratures, dans les travers de nos unes de passage. À tant de nos fenêtres, nos vitres maculées de vide planquées, cachées, derrière de longs discours. Et leurs volets cloués jusqu'au cœur de nos murs. Souvenez-vous. Il esquissait alors, sur papier que l'on froisse, les controverses, les luttes, les révoltes, même les religions, les débats inutiles, les bavardages, et les batailles, les ardus de tous bords, tout de ce lien ombilical, lié, dans la géométrie précaire de nos travers, le lien de nos pensées, comme roulé dans le dessin de l'écriture, cette façon de mettre la parole triste, impure, les fusions incertaines de l'obscur et des réalités. Il vous dirait aussi que cela valait rien et qu'à vrai dire, un souffle nous manquait, que chacun de nos mots nous privait du réel, courtisé par la fièvre légère de nos papillons bleus. Alors qu'ailleurs est autre chose, qu'ailleurs cesse demain quelque chose de plus fort, quelque chose d'humain. Comme la première fois qu'on délivre un aveu, peut-être pensait-il alors. Qu'importe le silence, qu'importe le dessin, qu'importe les crayons de l'écriture, qu'importe le procès à nos propres miroirs, qui ne reflètent que tous nos rires d'aimer.